Tu veux que ton chien passe des fêtes de rêve? Voici 3 conseils essentiels pour des fêtes parfaites pour ton meilleur ami à 4 pattes. Premièrement, crée un espace calme pour ton chien. Puisque les fêtes sont souvent animées, il est important qu'il ait un endroit tranquille. Il pourra s'y détendre et ainsi éviter le stress des invités trop bruyants ou de la musique trop forte. Ensuite, on ne le répétera jamais assez, mais évitez les aliments dangereux pour les chiens. Certes, les fêtes sont synonymes de gourmandise, mais fais très attention à ce que ton chien mange. Les aliments tels que le chocolat, les raisins ou l'alcool sont à éviter. Tu veux lui faire plaisir, un jouet pour chien sera bien plus sûr. Et enfin, prépare des jeux de Noël pour ton chien. Après tout, il n'y a pas de raison qu'il n'en profite pas lui aussi. Les jeux interactifs ou les puzzles alimentaires sont parfaits pour stimuler son esprit et le garder occupé durant les festivités. Alors, prêt à gâter ton chien pour les fêtes? Partage tes conseils pour un Noël parfait avec ton toutou en commentaire. Ah, et n'oublie pas, avec Assure au Poil, ton protégé est assuré toute l'année, même durant les fêtes.